video için bir parçasını keselim. Saçıma dokunursan seni mahvederim. Bu arada elini niye bağlamadınız gerizekalılar? Bundan ben söyleyeceğim hadi. Sık şunu biraz. Yüzümü görelim. Annemden ne kadar video istediniz? 1 milyon. O ne be öyle çerez parası. Bir 5 milyon dolar isteyin de kaçırıldığıma değsin. Ucuza gitti dedirtmem. Alo mami. Beni ucuza almadan ağlarım. Telefonu nereden buldun? Cebimdeydi. Bu ne be? Yemek. Tatlım benim glutene alerjim var. Şşt, yakışıklı. Ben mi? Sana demedim be. Sana dedim sana. Hep mafya sevgilim olsun istemişimdir. Bir şey söyleyeceğim. Bizim sınıfta Berra var. Beni bırak ona al üstüne 5 milyon nakit veririm.